Perquai perquai am vai in se per scriver eh. Chattar ün'agna vusch, chattar ils drets pleds pels sentimaints chi s'ha, forsa eir per chattar resun appunto cun publichar, forsa eir per per chattar sai svess alla fin. Il scriver è per me in equiliber. Scriver è betg adegna angal scriver litterar. Scriver sto simplamaing er angal esser singuls pleds. Ins crei adegna, ui, quest sto esser in text cun sai betg fegl cotschen cun sai. Scriver savess er angal esser ch'ins scrivess eneda ils pleds da malaverba ch'ins douvra pli savens. Tgenins è quai? Santo Cisterna. Aschi vain in scoula per chi seia uschè ün zicalin pi pulenta cun sosa. Plaids muntan enorm bia per mei. Eu credel quei che in pictur fa cul penel e cullas colurs, quei per mei ils plaids, quei jeu scrivel. Also in plaid sa cuntener per mei in'entira situaziun, sa cuntener in mument, sa cuntener aber era cul vegn colligiaus cun auters plaids. Historias e munds, quei arva per mei munds, plaids arvan munds. Per quels munds vai en quei film, pel scazi che sezuppa el scriver. Buna saira, benvgnüdas e benvgnüts aint il lounge da Radio Televisiun Svizra Rumantscha. Ün cordial benvgnü eir a tuottas ed a tuots utrò. Quist es ün aperitiv litterar per festegiar il trentavel cumplion da l'emischiun Impuls. Daspö l'an 1993 emetta il Radio Rumantsch di per di ün nouv impuls, ün impissamaint per cumenzar il di, istorgias vairas obain inventadas, scrittas e prelettas dad auturas ed auturs rumantschs. Trais da quists auturs sun ussa qua cun mai, Zegna Pitett Dosch, Domenic Andry e Miriam Pelican. E no cumenzain güsta cun ün impuls da Miriam Pelican. Miriam Pelican es creschüda sü a Laax, uossa viv ella daspö ün pêr ons cun sia famiglia a Surrein. Ella ha frequentà il seminari da magistras a Cueira, ha lavurà sco redactura pro il Radio Rumantsch. Ella es paura e pedagoga e scriva pels impuls fingià daspö bod 20 ons. E tü scrivas üna in teis bel rumantsch da Domat. Il spert diplom. Eu sun val vi dimundar truffels per merenda che duas persunas pincas schluettan davos miu dies vi en stiva. E guarda! Mia jeda suonda muts dascus, aber schon traplada. Nei! Eu vai ditg big verdà! Nus fagein enzatgi. Ge, ez hai adina num. Nus fagein enzatgi. Ma che? Ti vezzas lu? Ge, eu vez lu. Cun ina secunda jeda vez eu che las fuin da di sut bratsch cartun, fletters e cola. Aschi nausch sai buc esser. Cu mes truffels bugen en la cazzetta, semettan duas fatschas cun egls tarlischonts sei davon mei e tegnan encunter in placat da cartun, descret cun da tuttas colurs. Cuorsa da schnecks, ti stos vegnir dallas ina start. Ti clavau. Aha, jeu vegn lu. Senter merenda pon ellas buca spitgar pli. Aber eu vez la plunga vaschella, las cazzettas tschuffas e caos. Jeu vegn lu. Eu will metter da vegn emprim a far urden. Nein! Ti has detg che ti vegnigas. I gida nagina revolta. Pi bratsch tren ellas mei viado sin ina sotscha. Eu lasch far in punct da colur silla ca da mia jemaia favorita, alura vai liber. Naturalmein en tempo da schnecs. Curt vez'eu our il maletg da vischella a cazzettas tschuffas che tila sperasvi internamaing. Aber i gartegia da focussar sils uffants e sin meu schnec. A vus carteis buc, co quella cuorsa da schnecs prenda mei val surengiu a frenga. Vus eschas super uffants. Grazie pigl intermezzo. Sche va ina situaziun che muenta mei, ina situaziun che questa esser en tge facetta emozionala chi ei, questa esser che eu sun stada trista, che sun stada commuentada, che eu hai sentiu in plascher intern, che eu hai sentiu sco ina rihezia e in ja, sc'in schenghetg. Allura ei quelle situaziuns che che stattan e che restan sco ancheras. E tar quellas vegn lu puspei enavos, lu zacu trai giu quell'ancra e allura metti en moviment quei bastiment da plaids. In artist ha inaga getg a mi, quei seigi ina necessitad per el, ch'el stoppi malegiar. A forsa eisi per mei ina necessitad che mes plaids ston magari vegnir sin pupi, per ch'jeu sai schar dar caussas. Ina dallas bialas serias da Miriam Pelican raquenta dad in giat selvadi. Ella davosa part va ei per prender cumiau. Attenta di qua, attendo che lì. Il discuors culla veterinaria è curt. Meu gidonter ed eu eschan smuzzegirs che quella hagi nagina qualitad da viver pli. Ella tress in liquid rosa en ina sprizza. Che fa'l ussa? dumonda meu pign. Ella detti ussa enzatgei da far durmir el. Allu stat el lu qua? Lu dat la la dorma. Nus gidens uss el, a liberens el da siu mal. El veva veramein pli bien. Suenter la secunda sprizza, quella dalla dorma. Vegn lu era vesevel, quei ch'jeu vev sminau. El veva muts negins dents pli. El era bunamein tschoc, meun in mund da pella ed ossa. Miu pign va vi e strichel. Gl'emprem sur siu cheu. Lu sur il venter ed il dies. El prenda cumiau dil gat, ch'el veva ils davos meins paschentau cun gronda perseveronza. Mami, che ei uss cun el? Uss ei el liberau da siu mal. El ei mort. Per adina. De, per adina. Eu fetsch lavar als mauns avon ch'i da dir scho. Strusch sigentau va l'onn ga veta la mesa. El stricha danovamein sur il cheu, lu sur il venter ed il dies. Grazie fich da partir quists mumaints cun nus. No cuntinuain güsta cun ün impuls da tai, Dumenic Andry. Dumenic Andry es scriptur e romanist. El es creschü sü a Ramosch e viva daspö blers ons a Zuoz. El es ün dals scripturs ils pü famus rumantschs. El es gnü undrà cun üna pruna premis, tanter oter eir cun ün dals premis da litteratura svizzer. El ha publichà poesias ed eir prosa cuorta. Be d'incuort es gnü ora quist bellischem cudesch Zina, Zina, Zana, sco chi vegnan vana. Quist es ün tom cun aint texts chi sun tuots stats üna vouta impuls, chi sun gnüts scrits da tai Dumenic, quai partind da möds da dir rumantschs ed eir da proverbis. Uossa dudina però tuot ün oter impuls da trar ün cul titel Circus. Circus. Id es stà la glieud es a circus. Dus clowns fan lur tagnins ed ün clap viers. Ün ha ün tschè sco ün öv, ün cranz da chavels barüffats ed üna glazza, ün nas cotschen ed üna boccuna chi ria d'üna dad ün'uraglia a tschella. Seis cumpogn ha sü ün chapè bler massa pitschen e chatschunas trattas sü fin sot la bratscha, jü blers elastics ed üna chamischöla striblada da fermun e s-charpüffels. El ha in man üna mazza e para ün nosch. El sbraja sü a tschel. Quel tschüffa tema e mütscha e tschel davo. Il publicum ria da schloppar. Ün mattet serra ils ögls. Quel til coppa. Tots be rian. Il mat as dà via. Il nosch piglia schlantsch e dà il cop. Tschel es ün pa chap, ma mal nu para el d'avair. Eir cun quella fora aint il tschè sco ün öv. ed our da quella vain aua chi sprinzla be guliv sü e bogna il resgiüm. La glieud ria e splatta e jübla dal gust. Quels tegnan tuots cul nosch. El mat scuffonda e nu's lascha calmar. Ma char uffant, el tschüffa seis bazegner pel man, qui üna stuna. Chi sa chi tils vain amo adimmaint, be our da quist circus. Qua as vezza passond giò da bagnera ün hom vegl cun quist uffant vi dal man. 30 ons impuls, quai sun passa 10.000 texts e quai da passa 150 auturas ed auturs. Schi's guarda ün pa plü precis do quists millis e millis da texts emess, lura daja svelt in ögl chi dà sco temas superiurs. Per exaimpel trattan fich blers texts da la bellezza dals pleds, da pledins, pleduns e pledatschs. Ed oters texts, eir fich blers, quels quintan simplamaing anecdotas our dal minchadi da las auturas e dals auturs. Perquai dedichaina quista prelecziun dad hoz eir als impuls e la bellezza dal minchadi. Dumenic Andry, che es per tai la bellezza dal minchadi? Il minchadi es tot. E quai es cha no exercitain forsa avair l'ögliada per verer il grond ant il pitschen, no? Ma quai es ün process. Il pitschen, il pitschen, l'ümil, il concret, il cuntschaint e quai forsa cun ün'otra ögliada, forsa eu prov quai cull'ögliada da l'uffant e quella nun es gnanca uschè dalöntsch davent, ma chi's prouva da verer cun ün'ögliada nouva sün sün quai cha no cugnuoschain tuots, perche cha no nu pudain inventar il muond. Il muond es il muond. Quels sun mumaints da grazia ant il minchadi, ant mez al minchadi, incalculabel e in tuotta gnada dà ün mumaint chi dà chi dà üna sbrinzla. Alura as prouva schon da tegner, da fixar quai, da far üna notizia, lura provar, lura lavura quai. Ah, quai sarà per tuots istess. No continuain güsta cun ün impuls da Zegna Pitè Dosch. Ella es magistra e schurnalista e sta cun sia famiglia a Cunter il Surses. Seis temp liber dedichescha ella fich jent alla lingua rumantscha, quai tanter oter eir cun scriver impuls. Quai fa'la fingià daspö l'on 2017. Or da cuschina la turta da nuschs. Il tat dalla Bassa ch'el veva eneda en agen affar scu pasterner. La parentella raquinta anc oz da tut quellas bunas chaussas chi ch'el tat fascheva. A caschun d'ena festa da famiglia ant il Grischun vaia ampurmess da far dus turtas da nuschs, per che er la vart doltscha grischunesa possa gnir represchentada. Deplorablamaing vaia betg gia taimp da far quellas dus turtas da nuschs. Las veva però giò ampurmessas. Co am è gnì andamaint il tric da mia sora. Sun eida a cumprar dus turtas da nuschs. Na, betg forsa ti pasterner dalla regiun. Na, insomma betg. Sun stada ant il marcea e va cumpro dus turtas da nuschs tar la butteglia gronda. Va las pacatadas or e las messas per en quart d'oura ainten furnel. Uscheia èn neidas malreguladas bregnas e fagevan betg ple la pareta d'esser fatgas d'ena maschina. Scu ch'ò esser, sun gist stada tschantada dasper ina cusregna da mia mamma, cura chi ch'ella ho gusto la turta da nuschs. Chia vegia las fatschas ch'ei saveva ella giò. Propi, ina buna turta da nuschs, am ho'la detg. Ins accorscha chi te portas is madem gen scu ti stat. Va respundì navot. Sper simplamaing chi meis tat vegia betg pigli pinas la clientella uscheia scu chi va fatg lezz'eda cun las turtas da nuschs. Ad ussa quels hosps che han miau quella tuorta che era buc propi la tuorta da Zegna, san quels tge tuorta che han miau? Na. Che parentela dalla Bassa hat quels vaia mai detg. Au noz buc. Na, quels han oz anc betg. Quei è capitò avant 15 onns. Aha. Ei quei in tec caracteristic forsa per Zegna? Ja, Tschacatar a far schgnoccas, quai è schon in zichel caracteristic, ja. Però i provo adegna da far uschè in ina moda allegra, a dir surport eir sch'ins fo cun me schgnoccas. Ad è ni insomma regs sur da mamez ni ni regs sur dalla mia famiglia che facci enorm gugent. E quel quel pir mengia serius tot a tot quel perfectionissem che va i bec gugent. In quella stanza ma teiri era enavos schi lez in, in mis pos in zicalin. In quella stanza scrivi ia, in quella stanza cusi ia, ad in quella stanza facci er lavurs da preparamaint per la scola. Vegnan las ideas enco? Na, las ideas vegnan co angal nudadas, quellas las ideas vegnan dapertot. La pi davosa notizia che co ea, perché ci van sen da far impuls sur dis emprem pleds la duman, allora i saint savens en ea. Also betg ea vuol dir Ea betg en ea, i saint en ea cun exclamaziun, quel tun allo ea! Quel tun uscheia, quel ea, perché el survegnì en segn d'exclamaziun. Il pissa son va scret refrain canzuns, che che ci accompagna me schon da dei, sun vedi ponderar da far impuls sur dis refrain da las canzuns. Per exempel, allora cunzunt refrains tudestgs, so wie tausendmal berührt, tausendmal ist nichts passiert. Allora schon durant tarlar la canzun painsi adegna mela gedas che è un bler. O sun io uscheia che è un'idea chi por cun me. Ni per exaimpel vai nudo a me animals chi cumparegliesch cun carstgauns. I dat gallinas. Ed i dat carstgauns chi sa deportan scu gallinas. U asens, che attributs ho l'asen? Ad noua cattainsa quei tar che carstgauns. Et co davont vai ia che gist las pi nouvas notizchas ils mis muments. I va gi stersas vai fatg ina bucella. Che bucella? Ina in Gugelhopf. Ah, ah. A las bucellas ei adegna uschè vigni antiras or dalla furma ni betg. Ed allora leva la betg schnicra che la bucella vevi ampurmessa in mias fegl per purtar ad enzatgi. Allora va pensò, ah, vai peglier alla sera allas 8, vai anc peda da far 'na segonda. Allora vai a lascher pussar el ün zicalin, siva strubò, allora la gnida ora antira. Allora pensò, quel sentimaint da cuntentezza, quel va i differentas jedas durant il di. Quel sentimaint, ah, wow, i è gartagea. Allora va i nudò a me tot quels muments, no chi quels sentimaints profonds. Also, quai è daplè chi amocr per la chosa, che simplamaing nun detg quel sentimaint. Allora vaja nudò a me ün pêr ideas dad impuls. Yannick Maskos studegia romontsch e biodiversitad all'Universitad da Turitg. El es in viadi a Cuera per registrar ina nova seria dad impuls che tractan Per gronda part da la relaziun da mai e mia amia, ne giust explizitischem, ma ma hai forse inexplicit ün pa alla zoppada. Mia motivaziun es in fond propa per far uorden cun impissamaints, meis agens impissamaints e hai la fin dals quints gnanca da partir quels cun oters, ma ma simplamaing per mai. Sco ch'oters fan 'na glista cun cun differents aspects, provesi da scriver üna poesia o ün text ün pa plü lung per pudair chattar forsa eir ün tschert uorden lura darcheu. Pel solit esa els els poetry slams tudais-chs chi m'inspireschan. Quels han ün tschert ritem e giovan cun quella lingua chi chi's disch pel solit ch'ella es simplamaing düra e e ordinada. La lingua dvainta sco eir üna part melodia. Non è pü be text, non è pü be pleds, ün davo tschel non è be frasas dimpersè bona chanzun. Flurina Bedell ei artista ed autura e producenta responsabla per l'emissiun Impuls. Ella procura per ina historia auditiva per mintga di. 361 dis ad onn. Tge che è fatg il plü pient, quest proprio da chattar nouvas persunas chi scrivan. Il plü es uschè che nun ha grond da tscherchar, perquai chi dà avuonda persunas chi lessan scriver, chi s'annunzian pro mai. Eu collavur minch'on cun var 30, 35 persunas. Eu guard natüralmaing eir chi sun ün pa da tuot ils idioms e tuot las etats. E quai fa forsa eir uschè ün pa plü simpel, perquai cha quai es eir il bel pro'l scriver o pro la litteratura in general, i nu dà in ingün mumaint chi'd es massa tard. Scripturas e scripturs nu sun ballerinas e ballerins, ingio che dess finir cun 40, ma blers cumainzan cun 40. E quai dà texts eir fich richs o eir pü reflectats. E es eir fich averta per persunas proprio pü veglias eir chi chi badan forsa pür cun 70, 80 cha uossa es lur mumaint qua per scriver. Quel è mo l'ultim, quest es il vainchavel ordinatur. Quist es tuot l'archiv analog da 30 ons emischiun Impuls. E per mai es quist maing il stazzi veramaing Impuls. Bod daplü amo co las emischiuns dal radio. Id es passa 150 auturas ed auturs id es noms fich cuntschaints. Flurin Spescha o eir ün Claude Duri Bezzola, id es Arno Camenisch, id es Ruth Plouda, da, id es propcha tuot quel quels e quellas chi's cugnuoscha. Lura esa però eir persunas chi nu's cugnuoscha chi han forsa scrit be üna vouta ed va badà cha quai nun es uossa listess nöglia per els. Per mai es quist propcha ün elemaint important da la litteratura rumantscha. E n'ha qui be ün pêr cudeschs, quai nun es tuots, ma quai es fingià ter blers e eu crei chi dess dubel uschè blers cudeschs chi sun tuots gnüts fats our dals impuls. Quai va propcha da Dumenic Andry, duos da Dumenic Andry, Oscar Peer, Gianna Duschletta, be güsta da Toura, lura üna vouta üna litteratura, Benedetto Vigne. Quais hai simplamaing Ah, qui era ün quadernin da Leo Tuor cun aint impuls. Questa es üna grandissima contribuziun alla litteratura rumantscha. Quei ei ussa en ina scaffa, ei quei sc'in scazi piars? Na, i sta adüna liber da far alch oura, i's pudess eir propcha üna vouta far üna gronda lavur redacziunala e chavar oura las perlas da las perlas e far üna antologia da 30 ons impuls, quai es üna üna lavurada enorma, però quai s'pudessa far. Üna vouta n'ha eir badà cha bod tuot las auturas chi han scrit per impuls, chi han uffants, han scrit üna vouta sur da la paglioula. Quai füss eir ün bellischem cudesch o ün'antologia sur da la litteratura chi tratta la paglioula. E crei cha quai füss alch ferm e quai füss üna ferma antologia per la litteratura rumantscha. Già scuarma una volta sur del titel forse. Non sa perché tut quest titel? Ma in senso quai è meis tipic problem quasi a piglia morala dalla fin e metter al cumenzament dal text. Bun, lura ossa la morala saja müdada. Pigliain la fin. Pigliain alla fin. Ma ti vuoi stuorn. Ok. Okay. Lura per mai es bun, ti es prontas. Schmanch il mumaint, bad e saint il curraint ed invlid tanteraint, chi nun es ne cumenzamaint ne fin, esa ni mezzaint. Tanteraint e cuntaints in quist curraint, forsa cuntschaints, almain quai, chi nodan in quel bugliun ch'ora sün plaz, chi sbarbuoglia e sbarbuoglia, d'not be per no, e no cun ögls serrats immezzaint a nodar cul curraint. Schmanch il mumaint, bod bad, bod at saint ed invlid tanteraint chi nu voul ne cumenzamaint ne fin per amar. Cha sot po esser sura scha no eschan sotsura. E da dot be da bass, grev tot lev scha no dus tgnain al flà tanter ün e tschel, cha fol aint il s-chür ans perdain in quel battibuogl. Impuls. Al puls dal minchadi pulsescha impuls. Al punct culminont del giubileum de 30 onns Impuls ha giu liug als dis da litteratura a Domat. Impertinent impuls. Rico Valär ha fatg la laudatio a 15 auturas ed auturs han prelegiu in de lur texts. Impossibel, impeccabel, impressionant, imposant. Svola, impuls. L'istorgia dels impuls ho in mincha cas muossò cha quai es üna fravgia, cha quai es ün lö nua cha persunas vegnan eir inspiredas, ün lö nua cha persunas prodüan texts cha mettan sia vair in fuorma da cudesch, cha scrivan inavant, ün lö nua cha persunas vegnan accumpagnedas illa lavur litterara. Quai es propi eir ün enorm lö important per catapulter nouvas vuschs in quista litteratura rumentscha. Sch'ins ei nervusa, fan se curiosas caussas. Forsa ei curios semplamein quei che caschuna caos ella cavazza. Scheinsa ins entaupen zatgi. Zatgi che vegn schneidi cun stgeina stendida entuorn la cantunada della cafeteria, ni che spetga melanconic avon il migro, ni che chamarla ad ins uss peis duront in concert. Kitschig, jeu sai. Aber metteins avon che quei fuss in da quels muments, nua che egliadas secruschen, che aunc els giavels fruschen mauns. Ina poetessa interrumantscha alla ricerca da pleds. Pleds chi fan marveglias. Mes giat Magnoc vul propi daventar scriptur. Dapi in pèr dis chamina el enturn cun ina tschera seriusa, el ma salida strusch pli. Eterna amur fin alla fin dal chamin terrester. Ha? Amur! Che colur! Ils Sursilvans gevan ni deian aunc oz, va a Chicago. Mincha temp so da quels inscunters chi fem surrir e cha quistas sun già lönch passos. Nu sai hoz na precis che cha'l poeta am vulava dir, ma qualchosa es resto, er scha que's be in algordanza.